El tráfico sexual infantil es un problema real y grave que afecta a los niños de todo el mundo. En este sentido, la película Sonido de Libertad ha sido controvertida por varias razones. En primer lugar, la película trata sobre el tráfico sexual infantil, que es un tema muy serio y delicado. En segundo lugar, se cree que todo es parte de una red global de pedófilos formada por políticos demócratas y celebridades. Y por último, algunos miembros han afirmado que es una representación precisa del tráfico sexual infantil. Déjame tu opinión. ¿Estás de acuerdo con estas tres razones?